Feby Rastanti mendadak ramai digoda usai unggah potret terbaru di Instagram. Kembali mengunggah potret lama kala berlibur di luar negeri yang belum sempat dibagikan. Feby Rastanti sontak langsung membuat para penggemar menyerukan komentar rayuan. Unggahan para selebriti melalui akun Instagram masing-masing memang selalu mendapatkan sorotan penuh dari publik. Tentu wajar mengingat banyaknya pengguna media sosial yang mengikuti akun milik selebriti. Para selebriti muda atau yang saat ini tengah naik daun tentu menjadi salah satu yang paling menarik perhatian. Feby Rastanti tentu menjadi golongan selebriti yang tengah naik daun saat ini. Potret atau video yang dibagikan oleh Feby selalu berhasil menarik perhatian para penggemarnya. Feby pun dikenal cukup jarang mendapatkan komentar negatif atas apa yang ia bagikan melalui akun Instagram pribadinya, @febyrastanti. Feby terlihat kembali membagikan potret baru miliknya yang tampaknya diambil beberapa bulan lalu kala berlibur di luar negeri. Aktris cantik berusia 24 tahun itu pun tak lupa untuk menuliskan caption menarik untuk unggahannya. "Jangan lihat ke belakang mulu neng, nanti nabrak," tulis mantan personil girl blank bling itu pada keterangan foto yang ia unggah hari Jumat 12 Juni. Potret terbaru Feby tersebut sontak langsung dibanjiri oleh komentar warganet. Mereka tampak ramai menuliskan pujian untuk para serupawan dari Feby. Tak sedikit, bahkan yang sontak langsung menyerukan komentar-komentar menggoda hingga halu menyoroti caption buatan Feby. Farel Bramasta yang dikabarkan dekat dengan Feby pun sontak terseret. "Kamu kembaran aku yang hilang," seru salah seorang warganet. "Kak Feby cantiknya kelewatan," ucap lainnya. "Cantik banget kesayangan aku," kata lainnya. "Ikan hiu makan roti, I love you 3000 Kak Feby," sambung lainnya. "Lihat ke depan kak, @Feby Rastanti, ada jodoh yang lagi nunggu," tambah lainnya. "Jadi malu aku diliatin mulu," ujar lainnya. "Nabraknya bang, @Bramasta VRL gak apa-apa kali neng," terang lainnya. "Jangan melihat ke belakang, tapi tetaplah masa depan yang cerah bersama Pangeran Brams," timpal lainnya.